Tura ur tewḥiceḍ ara, qerreb ar ɣur-sent, ur tesɛiḍ acu ad k-xedment, ha? Xaṭer lliɣ, lukan weḥd-k i d-ruḥeɣ. Ah, akka ṭakit. Tizizwa, am win yettṛebbin llufan. Weɛret, sehlet. Sehlet ad negret, sehlet ad txelfet. Ḥemmleɣ lqaɛa, seg-s i d-nekka, tamezwarut seg-s i d-nekka. Tis tnayen, rrezq swayes ara nettidir seg-s i d-yekka. Xaṭer nekkini ttjur-agi ar ɣur-i, am wakken d arraw-iw. D nekk i iɛetben deg-sent, alors ilaq ad ɛetbeɣ deg-sent arma d asmi ara izmirent i yiman-nsent. Alors c'est pour ça i ḥemmleɣ ad xedmeɣ akal. Axaṭer akal, ma yella tḥemmleḍ-t, ad k-iḥemmel ula d netta, ad k-d-yefk ayen tebɣiḍ. Mais, faut se retrousser les manches. Attention. Ilaq ad tḥemmleḍ, tḥemmleḍ akal, ula d netta iḥemmel-ik. Ma tkerheḍ, ula d netta ikerh-ik. Amdan ilaq ara ad yestehzi, xaṭer s kra n wayen ara teǧǧeḍ ad k-yeǧǧ. Dayen. Ur yi-d-qqar wac qqaren. Leḥmala teɣleb kulci.